Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy ti Timek Tinamnama, may sa Timek ngagpukpukaw ani Apo Jesus umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na. Naimbag nga orasyo gagayem, daytoy ni Pastor Vic Ariola III, kumagkablao kada kayo manipod dito'y studio tayo, dito'y Loma Linda, California, USA. Ti programa Timek Tinamnama ket mangigan manipod ti stasyon ti radyo, DGHT FM, The Voice of the Pacific, ti Timek ti Pacifico, ti DGHT FM, ket paset itan ti Adventist World Radio. Kablawan mi amin digiti dumdumngeg, kadagiti nasurok nga inem apulo anas nasyon, nga pakaabutan na ti programa Timek Tinamnama. Ti programa Timek Tinamnama International, ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Agyaman kami tadakay pala dita, subangbay dati ang programa ti tunggal Domingo. Katagyaman kami ti ayat ni Apo Diyos, ti insad na dati programa tayo Timek Tinamnama, ti sao ni Apo Diyos nga agpay kadatay amin, kadagiti kamudyanan ngal aldaw. Katita, agkararag tayo. O Diyos mi, ang nagayat unay, agyaman kami. Taday ito yung programa Timek Tinamnama kat dumanon akas maysa nga naimbag nga damag. Kadagiti amin nga luglugar sa dinuman apagurasan iti lubong nga pakadanunan na. Ikararag mi, dagiti amin nga pamilya. Dagiti agdadladingit gapu iti panagpasina dati ayaten dati biyag. Madaan kami tinamnama iti naindaklan nga karini Apo Diyos. Naagungar tu dagiti ayaten mi ti biyag ket tumipon kami tumanen kadakwada. O Apo bendisyon namet dagiti pamilya kasapulan iti tulong. Dagiti awanan ti trabaho, loktam dagiti ruangan. Dagiti anak adda dagiti pagadalan ken kastamet Apo. Dagiti parparikot iti panagasawa ken pagtaengan pangasim Apo tadda kakadi. Nga sumangbay ka dagitoy nga kakabsat ken gagayem. O Apo anyan nga nagimbag nga panunutin. Nga dati naasi nga Dios. Nga si ayat ken nakasagana nga dumngeg kadagiti amin aparikot mi iti panawen ti panagdukot. O Dios agyaman kami. Tasong batam dagitoy apakpakkasi mi agsipud ta tinawat mi ida. Tinapate ganagan niya po may Jesus. Amen. Them in pity from sin and the grave. Weep for the erring one, lift up the fallen, tell them of Jesus the mighty to save. Rescue the perishing, care for the dying. Jesus is merciful. Jesus will save. Oh, they are sliding here, still he is waiting, waiting the penalty
Adalan tayo ti daytoy naldaw. May papanti na isang sangayan nga awis nga may paay iti lubong. Na makita tayo gagayem, kumarkaro ti kasasaad ti lubong tayo. Ti panagadu ti kinadakes. Ket anyan nga saan nga pagsidsidaawan, agsipod ta adu ti riribok, adu dagiti pagdandanagan, umay dagiti kinadakes, agrakurak, kadagiti komunidad, uno syudades nga pagkigyan natin. Kadagiti naglabas, nalawlawas, naiparik na ken nakita, dagiti adung riribok, kadagiti syudades ti Amerika. Kaya't da nga irakurak, ken ipangrunamet, dayjay karmaganda, kalintigan damet, akas may nga umili. Duganyo dagiti napapapatay na idadanes at tao. Gapu iti debate iti rasa. Nangisit man uno puraw, uno nyaman, iti representaran da nga kinatao, uno nasyon, umay kakabsat. Dagiti saan nga panagkikinawatan, dagiti may luplupit, dadamat dagiti tao nga may dadanes, piman, gaputa awan ti kalintigan dahan da marikna, nga paset da ti daytoy nga sosyudad. Bueno oray dumteng dagitoy ariribo. An nga pagsidsidawan ta tinasantuan nga surat imbaga na nga kadagiti kamodyanan nga aldaw. Umayto ti panagadu dagiti amin nakita ti kinadakes. Ammutay dayta. Oray anya nga lugar tayan nyo dito'y lubong. Adu dagiti pagdandanagan. Adu dagiti nakabutbuteng nga paspasamak. Ket tilaeng mabalin tayo pagkamangan itong dumteng dagitoy. Awan sa bali no saan nga ni Apo Dios. Amuyo dagiti di makaammo. Dagitoy paspasamak. Isuda dagiti bulsek, tadida makakita. Tulong da kat sanda makangay. Makitan ti amin ngayan dagiti kasasahan. Sa ngalubungan, ariribok. Dagito'y gagayem, ti mga larma kada tayo. Iti may isa nga pablaak, at datayon nagbibiyag kadagiti kamodyananen, apanawen, daytoy daan, managbasol alubong. Gagayem, kas kadagiti panawen ni Noe, maulit to kadagitoy akapututan nga pagbibiyagan tayo. Anya kaditi kasasad ti sa ngalubungan iti tiyempo ni Noe. Padason tayo man nga anagen gagayem. Babayan ti parang sukimat tayo, parang lukib tayo, kadagiti nasantuan, asasaw ti Apo. Kunana di libro ti Genesis, Kapitulo 6, versikulo 5 ken 11. Pasaek ket kunana, ket nakita ni Jehova at ikinadakes ti tao dakkel iti daga. Ket amin nga araap dagiti pampanunod ti puso na dakes akang kanayon. Ket nagdakes unay ti daga ti sangwanan ti Dios. Ket napno ti daga ti ranggas. Kasta ti kasasad ini kakabsat iti panawen ino. Anlay nga kadagito a panawen tayo, marikna tayo ken may parikna digito paspasamak. Kastan tumet ti mapasamak iti dandani panagsubli ni Apo Hesus mayyarig daydi panawen ino. No basahin tayo ti libro ti Lucas. Kapitulo 17, versikulo 26, aging gana ti 30. Kastoy ti maanag, iti panakabasa ti nasantuan nga surat, denggenyo. No kasano ti naaramid, iti aldaw ni Noe. Kastantumet kadagiti aldaw, akasangwanan ti yaay ti anak ti tao. Manganda idi, aginumda,
Mangas asawa da. Makias asawa da aging gana iti aldaw nga isiserrek ni Noe iti daong. Ket imay tilayos. Ket pinukaw ng amin ida. Kastamet tinaramid kadagiti aldaw ni Lot. Mangmanganda idi, agin inunda, aggatgatang da, aglaklako da, agmulmula da, agbalbalay da. Iti aldaw nga rimwar ni Lot ijay Sodoma. Nagtudo ti apoy ken asopre. Ket pinukaw na ida amin. Kastoy ti mapasamak to iti aldaw. Nga panakay parangarang daytoy anak ita. Nakita yung gagayem, awan ti nagduman ti kasasad ti sosyudad tayo. Nagiti mapaspasamak ita dito yung Pilipinas, di Amerika, di Europa, di Canada, sa dinuman nga lugar. Kas na handa nga ipagarup. Kas nga handa mo nga daumay nga nakaskas daaw, akatakkalan, na selebrasyon ti historia iti lubong. Ay so day jay pa nagparang to ni Apo Jesus. Kadagiti ulit at lumay na alain dagiti kupon. Amuyo gagayem. Inkedeng ti padto na adunto dagiti tattao. Nga saan danto nadenggan. Agin tutulong da. Ket saan danto ikan kano dagitoy apas pasamak. Inkideng ka diti padto nga sumaysayat ti lubong wenno dumakdakas. Amuyo tinasantuan nga surat iti libro ni umuna nga Timoteo 3 versikulo 13. Nalawag nga ibagana dagitoy. Kastiti kunan denggen tayo. Dagiti tattao adakes ken dagiti managululbod dumakes da adumakes nga mga alilaw da ket adunto dagiti maalilaw kadatayo. Masapul na denggen tayo dayto. Nasantay kayat ti maalilaw. Adunto dagiti mga kaskasabat ibagada nga iso ti pudno ng palso. Ibagadan to nga dahito iti dalan nga pakay salakanan ngem dalan met nga pakay pakatayan wenno may garungugong tayo iti kinadakes ken panakapukaw. Kasanunto ti panagayat dagiti adu ti kinapudno. Dumagdeket kadi iti relasyon da kini Apo Dios. Mabalbaliwan nga ta ti kababalinda, ti wagas ti panagbiag. Panagsasauda, panakidanggay dati tattao, panang tratar da, dagiti panagraem, dagiti mangiturturay, iti gobyerno. Kasanunto, kadagiti kamodyan ng aldaw. Amuyo, no mampay kasto iti mapaspasamak, kadagiti kapanawen. Mga gantay ti radio, mabasa tayo kadagiti pagiwarnak, mabuya tayo di telebisyon, makita tayo di internet, nagadu ang kinadakes kakabsa. Kasanunto, intong dumteng dagito ay paspasamak, adunto nga tati tattao nga pilyenda, iti adda ti sidong ni Apo Jesus, wenno sidong iti dalan nga panagbiag a kinadakes. Bueno gagayen mapantayo di jay may kadwa nga Timoteo 4 versikulo 4 ken kastamet ijay 3. Denggen nyo kastoy ti kunana. Ket no kitayen tayo tinasantuan nga surat, idinay surat daytoy babaen kini Timoteo no ikumpara tayo kakabsat iti kasasad ti lubong kadagiti a panawen awan ti nagdumaan da. Alaga basahin tayo tinasantuan nga surat. Kastoy ti kunana. Dagita kan kanayon nga agad-adal ngem ni kaanuman dida makagteng ti panakaammo ti kinapudno. Ket kas iti panagsukir da kini Moises
dahanes kini hambres, kastamit di gito'y sukiren dati kinapudno, tattao adimakes ti panunod da, ket babalawan da dagiti pada da nga tao. May papanti pamati. Kunan ni Timotyo da ita, kaamsan. Agin sa santo da, ngam awamot ti makita kina santo. Agadal da tinasantuan nga surat, ngam samot nagbalbaliw, ti kababalinda. Denggenda ijay lapayag, akin kanawan, rumwarmet, ikin kanigi. Kasta ti tao. Agada nagbibig da ti kinasanto. Ngam luklukwen damit, kanigiti pada da nga tao. Nasaur da, manangipapanda, naiimunda, at dada nga manakirikrikyar, kadagiti karkaruba da. Kas nga awan, tinagbaliwan da. Ipapapanda, ije kapilya. Sumbrek na ije kapilya, rumuarda na saan nga nabalbaliwan. Ket ibagamanen ti may kadwa nga Timotyo 4 versikulo 3 ken 4, umay ti aldaw, adida maanusan tinasayat asursuro. No diket idinto nga adda gagatel kadagiti lapayag da, manungornong danto kadagiti manursuro akas mayan nurot kadagiti kayat da nga denggenlaan. Ket yadayudan to ti panagdengeg dati kinapudno, ket sumyasi da amapan kadagiti parparbo asar sarita. Agaluwad tayo kakabsa. Ado dagiti tattao nga di kayat dalaeng nga denggen, nga makaparagsak kadakwada, isulat ti denggen da. Ngano may kasaba, may papantibasol, ako na, ang kayat nga denggen da ita. No kaskasaba, may papanti panakababalaw, tapno agreforma ko madya tao, hanta kayat nga denggen. Nadyalaan mayan natop, tirik na dati awatin da. Ngem dayjay leksyon apa nakabalbali ti panagbiag da, handa kayat nga denggen. Amuyo gagayem ken kakabsa. Kasta idin, iti panawen ninuwi. Kasta idin, iti panawen dagiti apostoles, mga kasaba, iti daan atulag ken baro atulag. Kadagiti panawen tayo kasta pay laeng. Di kayat tayo laeng dayjay lamlamuyot, ken dayjay sapsapu, nga maka ay-ayo, ngem inton damag iturong na tayo, kadagiti basbasol tayo, tap nagbabawi tayo, santa kayat, hantay kayat nga denggen. Adaywan tayo. Kakabsat ken gagayem. Kasano ti panangibagbaga ti Apo, nga awan to ti panakaawis, iti sa lubugan. Agpaiso kading, adanto dagiti tattao, nga saan danto, nga ikan kano, ken sumurot, iti kinapod. Wano adanto kadi, dayjay sang-sang kamaysa nga agreforma ti lubong. Sang-sang kamaysa nga dungegda ti pablaak ti kinapudno. Na may kaskasaba oray da iti programa ti radyo na dengdenggen nyo. Gagayem, saan nga naisangrat? Ti panakay kasaba ti ebanghelyo tapno maawis ti sangalubungan. May kaskasaba, asipipinget ti ebanghelyo tapno panagsaksi. Pamanagnag. Kalpasan ti panakay panagnag ti ebanghelyo ti kinapudno ti lubong, umayen ni Apo Jesus manipod lang. Ijay Matthew 24 versikulo 14 kunana, intun daytoy ebanghelyo ti kinapudno, may kasaba ti entero nga lubong, amang panagnag kanya. Kalpasan na, umayen ti manlubong, tapno isalakan na tayo. Iti agur-uray napintas nga lugar nga pagyanan dagiti may salakan.
Kahit nga ipakamu gagayem, nakadagiti kamo dyan ang aldaw, at dantulayang duwa nga bunggoy, ngagnaed ti daga. May saka, kadagijay, ngagnaed, wano may saka, kadagijay bunggoy, kadagiti duwa. Sa dino ti ayan munto, anya nga bunggoy ti pakikamkamang, anya nga bunggoy ti tarigagayam nga panakiadda kabayatan ti panagururay tayo ti asidegan nga panagparang ni Apo Jesus. Alakit padasan tayo man nga binsa-binsaan nanyada dagitoy duwa nga bunggoy takayat tayket kakabsat nga maamuan no sa dino tayan tayo. Kay kinapudno, buno kinakilo. Mapanlangit, buno mapan impyerno. Ala, umuna nga bunggoy, din ganyo gagaya. Adda dagiti mangnamnama nga umay ni Apo Isos, ti may kadwa, patyenda nga umay ni Apo Isos. Ngem di da namnamaan, pagpatinggaanan ni Apo Isos da ito agda mga lubong, patyenda, ket or-orayan da kano, tapno ikan ng tupay lang digiti istasyon, timay kadwa nga gundaway. So kung nada, agaramid nila ti baso. Irinag tayo, tagbaso, uri ka, danto pa lang timay kadwa, agundaway tayo. Dayjay, ti umuna nga bunggoy. Amoda nga may ni Apo Isos. Itultuloy dati agbason. Kapatyenda nga, danto pa timay kadwa, agundaway. Kas may isang ministro, ti patapulo katalon nga tawtawen. Nasaksyak kakabsat nga dagiti tattao. Akong kunada, yakpay na uma ti basol, itultuloy kiti adanto, hampay lang atatta. Adanto panawen. Dagiti tattao nga ibagada, adanto panawen, natayda anaklaat, natayda iti nakaskas daw, nga panakadadael ken panakadusa. Itantantan tayo ket kuna tayo danto pay gundaway ko. Kas kati may nga tao anapan ije ili. Inamnaman ng isang pet na dahil dyan na tiyendaan na agraman nagiti alikaman nga aramatan na nga pagbalay. Sagana namin na yun, nagiti nagdumapay kasapulan na ita, balay nga patakderan na. Imidia di jay, ili tapno pilpilyin na nagiti remientas kasapulan na pagpatakder. At dati bala, at nagpaltog, at dati bala nga simyang, ita nga bala, anya nga nakaladlading. Nanay tama iti bagina, iti puso na. Intaray dati ospital. Ano nga nakariin? Saan nga nakasangkot pa? Saanan nga nayawid na jay pinalingke na wano pinatgatang na kanda kiti aramatan remremientas nga pangpatakder na iti balay. Ado di kiti tattao nga umulog kada kiti pagtaingan na. Ngem di danto nagsubli. Di danto nagsubli kada kiti nagkapwanda. Gagayem ken kakabsat. Namnamaan tayo nga adat tupay na ti gundaway. Kakabsat di tayo mo ti mapasama intong bigat. Alam mapantay na dyan may kadwa bunggoy. Adamat ti may kadwa abunggoy. Isuda di gitoy inaldaw-aldaw nga intalaga ti biyagda. Nga gururay ti dakkel nga aldaw ti ako. Naisintron ti pampanunod da kini Apo Jesus. Insukodan ti biyagda ken kuana ket anyaman ti mapasamak kadakwada naitalaga. Inawat da ni Apo Jesus.
Imbabawi na dagiti basbaso. Pagbibiyagan dan ti prinsipyo ken annurutan. Akas ko na ti Biblia. Abiyag ti maysa nagururay ken ni Apo Jesus. A maysa a matalek a Kristiyano. Amuyo gagayem. Iti libro ti Soponias, kapitulo 1, versikulo 14 ken 15. Ipakita na launay ti ladawan ti Biblia ti mapasamak to iti masangwa. Pacheck nga dan tayo ti manangaasi a Dios. Pacheck nga dati Dios nga mangisalakan. Ngayon inted tayo ti biyag tayo ken kuana. Nasaan tayo pala nga itong tungkwa dahil nga desisyon tayo agsubli ken kuana. Nantay nga itong tungkwa iti panang sungbat tayo ti ayab ni Apo Dios. Tao-awagan na ka ni Kristo uray ti daytoy kanito sa dinuman nga lugar nga pagdingdingga mayaten akabsa. Dinggen tayo ti kunat ti nasantuan nga surat. Ti mapasamak to kadagiti kamudyan nga aldaw. Kitnuan niyan to iti mapasamak akas kunaen ni Soponias. Uray idi kadagiti apanawen. Mapasamak dadto met kadagiti panawen tayo. Pasayek garod ket kunana toy. Tidakkel ngal daw ni Hioba asideg. When umasideg, ken napardas unay, ti metlaeng timek, ti aldaw ni Hioba, ti maingal alalaki agikis asi papait unay sa jay. Day jay ngal daw ti pungtot, aldaw ti riribok ken rigat, aldaw ti rakrak ken langalang, aldaw ti sipnget ken lulem, aldaw dagiti ululep ken tinas napuskol launay na kinasipnget. Kastay tu anyan ngin ladawan tinasantuan na surat ti mapasamak tu sakbay ngamay ni Apo Jesus. Ngem gayem ngin talagam ti pusom ken kuana. Sa dinuman nga lugar nga pagtingtinggam dahiti nga timek, to'y napakumbaba nga adipen ti Apo. Dagito'y apaspasamak, matungpal danto, anyan to ti sagana nga daken ka. Tulungan na tayo kumani Apo Diyos. Yagsagsagana ti umay dahiti nga aldaw. Napanak na nga saba ti may isang lugar. Na namapan ka ti dayta nga lugar ket aglugan ka iti jeep. Agsipod ta inawisdak nga mapan mga saba dayta nga lugar. Napanak mo ti jay ili tapno napangko ingkararagan ken inat adalak dagiti umay agdingdingeg ti kaskasabak ti tunggal rabi. Idin nga gawid akon, ijay away, naglogan at ti jeep, kat digiti pasahero malasin naklaunay, agsipod na umay damet, dumdumngeg, ikas kasabak, itonggal rabi. Ikit ko na da ato'y gayam ni Pastor Ariola. Ikit ko na da agyaman tayo, tati adipen ti Apo, makilugan ka na tayo. Kung kuna digiti tatao, yaman kami pastor, ti kaadam, ti kaskasabam, anyan nga naging bagda, amarik namin launa ititimak ti Apong, agsasaw ka na kami ti tunggal rabi, nung makita na kan, kay kasabam, dagiti nakaskas daw nga sao ti Apo. Nagyaman na launa, ikalabsat ko nakmay. Tultuloy ito may agdingeg, tultuloy ito. Takayat ko, awan to pulos ti mapukaw ti daytoy lugar, inton umay. Buti kat adda kay ito amin met nga nakasagan. Naulimag da ijay jeep, kabayatan ti panagbibiyahe may nga mapanen iti baryo nga pangasaba.
Idin nakadano nakon iti sango iti kapilya dimsaaga. Ket maysa-maysa kunada pastor narek namilaeng nga ni Apo Isus. Iti dayti nga pagluganan nga putadda kada kami umay kaminto ito. Kabayatan nga agturong akon ijay kapilya at ijay garod likod at balay nga pagyanak. At may isang agtutubo. Ngayon may kunana Pastor Ariola ket inigganan na daytoy abagak. Ket kunana adaman la may sa asalodsod ko pastor. Takayat kumit ti may salakan. May saka ni Gijay, agtutubo nga umay dumdumngeg, kadagiti kasabam, ti tunggal rabi. Anya ti saludsod mo, Barok? Sinaludsod ko kinkwana. Ket kunana, Pastor Ariola, kasano ti kaasideg ti langit. Iniganak ti abagan na ket kunak kinkwana, Barok. May salangadang. May salangadang. Inton inyadang mun ket mapan ka kini Apo Isus bagi mon ti langit. Nagsangit ni Diyo. Kararagan na kani, Pastor. Aramidek na itang adang. Ito kanito. Na kayat kumayat nga tawiden ti langit ng isagsagana ni Apo Isus. Nagpaay ka na gini sumurot ka may salakan. Nagayem ka kakapsa. May salayang adang. Ang kakumang tukyan. Ang ka umulimiim. Ang kagbabain tani Apo Isus awan tu. Itarayan na. Mano panawan na. Dikat si ayat nga mga rakop. Mangawis ken ka. Akas anak na alalaki ken babae. Itud mo ta puso. Ken kuana ti daytoy nga aldaw. Kayem dumdumeg. May salangadang. Kasta ti kasideg ti langit. May salangadang. Apanangawis tayo ken ni Apo Isus kanagiti puso tayo. Tapno may sigurado ti biyag tayo. Uray no sika ti kadadaksan nga tao iti syudades wenno barangay nga paggiganam. No mapangkaka kini Apo Isus, lipatan na tinaglabas mo. Ket alain na ka, pabarwen na ka. Sukom ti biyag mo ken kuana. Balbaliwan na ti biyag mo iti daytoy nga. Ket ipaay na ken ka ti kagay ti kinasanto. Tumadan ka nama panang tawid ti biyag naglalaki. O Diyos mi, ang maragayat unay. Dada dito'y di kita yaten na katapsa. Sayat da nga umaddang iti may sangadang. Panangawat da kini Apo Isus, mapandan kini Apo Isus. Pagpanawan dan ti kinadakas. Pagbiyagan dan iti kinalinteg na. Sumurot dan nga nanay, nagiti addang ni Kristo. Mabayan lang ti may isang addang. Ti langit ngayon sa gana. May paay to kada kami. At sipon, tain karim, na sa dunuman nga ayan mo. Adda kami tumet. Kuma. Adda kami nga tumangad ken ka. Naputi panakpan na kay salakan min o madanin. Agsipot na dinawat mi dagito itinapataganagan niya po may Jesus. Amen.